Her gün şkolada eni işleri üüreneriz. Bir urokta Avdarmanın anılmış erlerini üürendik. Bizim gruppamız Tatar çeşmesi için prezentaţiya hazırladıydı. Bu uroktan sora bizim klasın üüredicisi adadı Tatar çeşmesinä ekskursiya yapmaa. Da bir gün biz gittik Yoza kamerasına, Tatar çeşmesini dolaşmaa. Мне вот напоминает какой-то дворец восточный. Вам напоминает? Двери в восточный дворец, правда? Воду. И теперь это, знаете, как ниточка, связывающая нас с прошлым. Neçinsä Yozakayda gezärkän bän düşündüm, ani 450 yıl geeri bu erlerdä bizim gibi uşaklar kaçınarmışlar. Bu çeşmenin duruk suyunu içärmişlär. Yozakayın yamaçlarında o zaman da koyun güdärmişlär. Hepsi nicä dä şindi. Meraklı geler bana bu işlär. Dört taraftan lüzgär eser. Yozakayın istoriyasını Tatar çeşmesi koruyêr. Ekskursiyadan döndüynän mamumu iç odasında buldum da annattım ona, nasıl duygulandırdı beni Tatar çeşmesi. Mamu, sän ne orada okuyêrsın? A, annadım. Sizin ekskursiyanız pek gözäl geçmiş. Bän dä bir prikaz kablettim. Birinci, dördüncü klasın üürenicileri varınca kendileri bir aaraştırma yapsınnar. Mamu, bekim bän aaraştırayım Tatar çeşmesini? Tatar çeşmesini mi? Neçin yok nicä? Varınca. Ama bilersin, sän lääzım pek çok işlär annayasın hem bulasın. Sän bilersin, neçin o topraa deerlär Yozakay? Bilersin, neçin orasına Tatar çeşmesi deerlär? Hepsini bunnarı lääzım aaraştırasın, bulasın o insannarda, kim bunu biler. Eer gerçektän istärsän yapmaa bu aaraştırmayı, düşünerim, ani Födor İvanoviçä lääzım gidäsin, ona sorasın. Varınca İgnat Mihayloviçlän lafedäsin. Onnar pek çok işlär bilerlär. Bölä bän aldım karar yapmaa aaraştırma Tatar çeşmesi için. İlkin kompyuterdän bilgileri aldım. Bizim küüyümüzün kendi internet saytı var, avdarma.md. Burada Tatar çeşmesi yazdıynan bir sıra açıklama çıkêr. Bu internet yazıları, ama bän insandan bilgi almaa isteerim. Kendi düşünmeklerimi İgnat Mihayloviçä annattım hem ondan yardım istedim. Şindi sän lääzım biläsin, ani Tatar çeşmesi küüyün en eski, en anılmış eri. Tatar çeşmesinin başında 450 yıl geeri nogay tatarları erleşmiş. Avdarma küüyün adı oradan başlêêr. Yozakay o erä ad vermişlär. Eer istärsän, bän sana yardımcı olayım. İgnat Mihayloviç, ama kim düşündü onu yapmaa? Biz Födor İvanoviçlän dedik, naşı biz varınca büük iş yapalım, ani nogay tatarların geçmişi anılsın, bizim küüyün dä istoriyası yazılsın. Da dedik, ani bu nogay Tatar çeşmesinin enisini yapacez, da Krımda bulduk nogay tatarı arhitektor, nogay tatarı taş ustası, bizim küüdän dä çocuk adam yardım etti, da yapıldı. Enisi dä gördün. Sän dä yortuladıydın, bän seni gördüm orada. Onnar hepsi bizim küüdän ustalar, orada benim dostlarım da, akrannarım da var. Bu duvarları onnar yıvdı, bu aaçları onnar dikti, bu gözellii onnar başlattılar. Gel, bän sana gösterecäm, gecä bän dä çıkardım, açan onnar bitirdilär işleri. Neçin burasına Yozakay deerlär? Bak, Yoz, ak ay, rusçası полная белая луна. Ondan nogaylar burayı Yozakay demişlär. Elbetki, Avdarmada bir erin istoriyasını bilmää istärsän, küüyün muzeyinä lääzım gitmää. Födor İvanoviçä kendi soruşlarımı açıkladım. Bu sızıntı kurulmuş, açan nogaylar düzmüşlär kendi küülerini bizim Özakay yamaçların arasında. Da o zamandan beeri 450 yıl oldu zeedesinnän bu sızıntı bizä, avdarmalılara, su verer. Gelän-geçenä susuzluunu geçirer burada. Muzeyin bu köşesindä evelki işlär var. Çok şaşmalı iş, çok meraklı. Bunnar hepsi bulunmaa o çeşmeyin dolayında. Da bak, burayı 450 yıl geçti. Da biz bulabildik o şeyleri, neleri kullanarmışlar nogay tatarları, nogay adamnarı, nogay kızları, karıları. Halizdä, burada var küpä, bilezik, lülä, nacak parçaları, trubalar hem başka işlär. Bunnarı hepsini ellerindä tutmuş nogay tatarları. Bu bilgileri Avdarmanın istoriyasını bilän insannardan topladım. Da aaraştırma temasını bölä kurdum. Avdarma. Yaşamak sızıntısı. Avdarmanın yaşaması Özakay merasında çeketmiş. Tatar çeşmesini nogay tatarları yapmış 450 yıl geeri. Bu gözäl erä ad vermişlär Avdarma, avcıların oturma eri. Nogay tatarlarını kaldırêrlar bu topraklardan. Onnar Krım hem Kavkaz dolayına geçerlär. 1811-ci yılda burayı geçer gagauzlar Üçorman hem Karamet küülerindän, Bulgariyadan. Gagauzlar, nicä dä tatarlar, türk halkları. Onnar diiştirmedilär Özakayın adını, Tatar çeşmesini dä kullanmaa çekettilär. 1970-ci yıllarda Özakay topraklarında almalık dikilmiş, ama Tatar çeşmesini avdarmalılar hep korumaa çalıştılar. 2013-cü yılda Avdarma hazırlanardı kutlamaa 450-ci yıldönümünü. Küüyün meţenatları, Kazmalı aylenin kardaşları Tatar çeşmesini eniletmää düşündülär. Avgustun 30-unda Tatar çeşmenin restavraţiyası çeketti. Proektin arhitektoru Bahtiyar Halmuradov, kendisi Krımda yaşayan tatar. Ustacı, angısı proektä görä yaptı çeşmeyi, kendisi nogay, genä Krımdan. Buldu bu ustayı Krımda yaşayan avdarmalı İgnat Tranafilov. Beyaz taşlar kesildi hem geldi Krımdan. Ustanın yanında işledi Avdarmanın yaşayanı Kisякov Konstantin. Üç aftanın içindä gecä-gündüz yaamur altında Tatar çeşmesinin eni yapısı kaldırıldı. Temel kazması, beton dökülmesi, hepsi bu işlär bitti vakıdında. Sentäbri ayın 21-indä 2013-cü yılda Tatar çeşmenin açılışı geçti. Sızıntının simvolunu maavi şeridi kesti yortunun musafiri, nogay tatarı, Karaçaevo-Çerkesiyadan professor Ramazan Kireitov hem avdarmalıyka Agafya Kasım. Onun kocası Fedosiy Kasım saklamış hem korumuş çeşmenin eski trubalarını, angıları büün dä muzeydä durêrlar. Büük yortuya çok insan toplandı. Bir yılın içindä ustacılar işledi, taştan duvarlar yapıldı. Bunnarı hepsini bizim avdarmalılar yaptı. İşlerin başında Pötr Gargalık durdu. Eşillik düzülmesini usta Vitaliy Benkovskiy Tiraspol kasabasından işletti. Çeşmenin dolayında 450 fidan dikildi, yaz erleri belli edildi. Çeşmeyä dooru yolcazlar açıldı, küçük köprülär konuldu. Bir yıldan sora, hep o gün, sentäbri ayın 21-indä, 2014-cü yılda Tatar çeşmesindä geçti çempionat paraşüt sportunda. Avdarma kupasını kazanmaa deyni paraşütçılar atladılar. Vengriyadan, Rumıniyadan, Rusiyadan hem Moldovadan. Bu erä bugündän sora Avdarmanın istoriya hem kultura kompleksi sölener. Küüyümüzün yortuları burada olêr. Sora Avdarmada Evropa günnerin kapanışı geçti. Moldova devletin büük yortusu burada oldu. Bölä olêr, ani çöşmenin yanında dayma yortular geçer, çöşmä dä insansız hiç kalmêêr. Düşünerim, ani benim aaraştırma temam "Avdarma yaşamak sızıntısı" dooru kuruldu, çünkü Tatar çöşmesi eveldän kalan sızıntı. Onun damarına avdarmalıların yaşaması baalı. Hakına bir yaşamak sızıntısı. Çok yıl geçti, zorluklar yaşandı, ama Tatar çöşmesi kendi biyaz taşlarınnan, raat akan suyunnan verer bizä nışan, ani sular akêr, yaşamak geçer, ama Tatar çöşmesi hep avdarmalılara kalêr.